Jani mai ngayah. Ih, yén kéné undukané. Kena yang dini ngalih jodoh yang dini no. Cara di Bléléng yang orang kéné 22. Béh, 22. Pelih yang no. Kéné begrogi apa-apa. Kuliah pura jani dadi mondrés. Béh, apa ya orang né? Mémé, Ratu Betara. Tuni ada di timpalné ngayah gelur-gelur mara yang pesu ya was kéto. Jani sih kéné pang sing liu yang dini. Suéréh yang mara mlajah mondrés né. Yang lah ya nyama né. Luweng adané, ija né luweng ya, poloné ajak ngayah. Ya ilang ajak ngayah né luweng. Luweng pesu ibané luweng. Apa cang, Li? Kamu ganti. Kéné lah ati ngigel sing bisa masih ngigel. Tepuk tangan, tepuk tangan. Komen apa ya nak jegég apa? Mula gatel gati dah. Sam ya. Oh, nak jegég. Gitu apa nih, Nang? Aduh. Kenyér sajan ngeladi luweng, nah. Eh, bukannya kan dia. Eh, sing dadi kéto dadi nak. Dadi ada dia kenyér. Mbok gating. Eh, Mbak, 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 Mbak. Kira nyén, nak. Cang kenyér né, dapat banget. Pun kenyér cang sing murahan. Wéh, sing murahan, mbok gating kéto. Biar penampilan gini, tapi otak yang nak baik. Begitu ngomong-ngomong, dija sih luweng magaé? Oké, né cerita. Yang magaé di Padang Sambian. Apa gaé ditu? Dan malu. Oh, yang kopi, dagang kopi. Oh, gitu. Makanya ngekos cang di Buleleng. Ini cang tadi kan ngekos mantan di nyai né. Lo mau kada ribet kan awak yang né? Eh, iya, belah penginapan di Buleleng, di sing di rumah mai di ngoyong nyai. Tapi mau lah yang kan sing bani, kan orang aja memek. Sing jo kita apa nyai? Banget ya memek. Nenek lalu apa nyai capek? Pikirnya nyatanya ini. Apa kenyapa lo neng ladi kéné madan luweng kapa-kapa ketemu. Ngenjot bok gading. Ibi tepung merokok ya nak. Sandal yang hijau nang. Memek liwat kenyek. Sandal ilangan. Eh, itu sandalnya nambah luweng nah. Dong, mara beli yang né, Bo. Eh, tukar aja sandal liangé. Oh. Mémé dong mégati nané. Namanya men yang gajian bang, yang memang nggak satu lagi. Eh, sing dadi pelit-pelit ngajak ya. Oh, jadi yang orang lepis, yang baik. Nih, mara tamu sepi di kafe sing ada apa-apa. Nah, cara apa yang mana? Mau bener ya, Dek. Orang ketara gitu. Yang mau kayak di kafe itu nah sing yang jahat, sing jelek. Asal mun kaya di kafe sing mungkin sing jahat ngladi cara. Tapi luar. Apa nih ngomong di kafe jelek? Mungkin ada orang lain aja mah kayak di kafe nih. Iya sing yang kalem no. Apa? Iya dong, ya. Kalem lah, iya sing teng. Sing, di kafe itu nah orang yang mau eh. Makanya di kafe itu, nak sing anak jelek. Sing jelek. Sana, hah? Aku di kafe jelek. Lain di sepai, ya murut, ya. Mampes, ya. Iya, apa kurut nyai? Bener hati nani ngurut-ngurut ya. Ini malu ngurut. Urut, urut, tuun, tuun, urut, tuun. Oh, urut, tuun. Tapi ngurut di kafe itu, Mbak. Oh. Tapi terus maglog-glog, cak ada anu mejujuk, ya. Apa kalau mejujuk? Pedat, ya. Pedat, ya. Pedat, ya. Nah, jorok hati nani. Pedat, ya, nah, mejujuk. Nah. Kéné bang lama, ini ngeras gelo. Aduh, ya sing yang aja lah ati ke itu dane ini no. Sing magaé di sepatu, nak gitu, tapi raga harus tahan iman. Apa sepatu, Mak? Leh? Magaé meja urut. Meja urut. Urut-urut aman sing man urut sama ya, bang yang urut tuh gitu. Ini buat pekerjaan yang mau aja lo pekerjaan lain, makanya sing ngerti misi urut. Lalu nyanyian ya aja kenun kenun. Eh, nyonyon apa nih? Ada pes. Nah, penonton nyonyon ada yang aja yang kan gedenan. Terus lain. Tuni kadang gini. Pesetan ada yang nyonyon no. Berarti ketara nyai bah. Ciri nu perawan. Mana orang memang? Ah, ada orang aja memek yang magaé. Kan Wah. Iya, cantik kamu, Mémék, lo. Jangan deh. Ganteng gati nih, bodoh. Wih. Anak ganteng. Wih, makejangé bagus, no. Yang tertarik kok. Ganteng kan, Mbak? Ganteng sana. Ganteng tuh. Bang berek sing patut kecek silih, Pak. Ganteng tuh lo. Ganteng. Lu kan peliu lah tunangan. Mau kan lah anak, eh. Liu lah kéngkén sih. Anak anu, cak. Dia mahal-mahal madagang dadi nak lo. Tadi dongnya, Bu. Lain. Yang bas mahal raga madagang dadi nak lo. Nak sing payu. Jangan lain, Mbak. Ijah. Ada nak ngerayu nak moni. Eh, Mak. Ini, Dek. Ajak beli. Ijo. Dia lagi ke mall malu. Nak daya nak moni nak liu. Dia lagi ke mall. Mantep ke hutan aja lo, bukan malu, pirang malu nak munyi yang, eh. Ajak ya malu. Yuk, jalan-jalan. Jalan-jalan malu ajak sekebedik. Aman, Mbak, gitu banget. Oh. Tapi nak yuk nggak gane. Bah, dah. Aman, kenyang, tambahnya beti. Apa ciri nih? Beda itu. Wah, aku batas mau emang bulu ya. Aku batas mau emang bulu apa sih? Tapi ini sing bener, ini sing beres. Apa mula kene? Saja ya. Kene bawa lah. Nyaman nih nudok di banyak kelap-kelap nih. Betapa cewek bayangkan tuh. Ya tak diadi tapi nyonyone bebeset. Ya kental nyonyone no. Ada nelpon, Bu. Ya gatinane kok. Lo lo. Sabdan yang terus mau tadi. Ada belum yang tas ini kawasan. Eh, Pak, panten ae teleponnya angkat no. Lo. Ini bukannya ge. Nah, ini ngapa rokok bini? Celak kotak aneh. Halo, Yang. Oh, sing bang aja Mémék. Mémék yang aku mati. Ya, itu ya. Ati Mémék orang mati. Aja mati udah, mbok repot, Mémék mau mati. Nah, ini mencirikan anak durhaka. Masa Mémék yang ini hidup orang mati loh. Apa? Ih. Ah, Yang, Yang. Oh, yang sing ada ajak nian cuma. Oh, pedidi. Oh, pedidi ya. Berak sing ada nih. Maro ada ya nak nelpon yang sing ke Jawa. Terus yang miss call, miss call. Oh, miss call. Maro, oh, panggilan tak terjawab dan koblah nih siapa nih? Ya, nih. Meledak HP-ne lo. Anaknya pernah nyengel ngomong nih. Nih, kenyek saja lo. Kejang telepon nih. Aman anak nelpon. Nepis, nepis. Pantes gobane sepuh bangsal gini lo. Oh, ya, ya. Oh, kenyek saja nih lo. Dewa yang bisa adi kene. Ijo, ijo, ijo. Oh, nah, nah. Jangan ya, mani. Woi. Oke, jauh. Lu malu lo. Oh, nah, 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 yang, nah, yang kantor yang. Oh, nah, nah, dia nelpon bena yang nak ayah dini. Oke, mah, mah, mah. Nah, mbok jadi ngomong. Lo nggak janji kan gaenan. Eh, ben pakai tutup. Eh, nyait malu deh lah pemayan nih. Lo main apa kan gaenan? Nah, sekedar nih. Sakit jiwa nih. Mana kekirim ya, mun ke rumah sakit. Saya tadi ngerokok mau mani. Merokok ini mah dalem nak empang man mau burung, rokok, milu ngerokok. Nah, ya. Sing ngeraga ngerokok, nen manija nak lakono mau burung, rokok. Di depan umum dadi cewek ngerokok. Né tuturin sing madiwang munyi né. Ngangkat rokok. Né pas yangé lagi ngerokok. Né seket bayang lah adi né. Maan ke rumah sakit jiwa né. Korek dulu mau mantep né ngerokok kan kayaknya. Jangan rokok né, Mok. Bisik, Mok. Mok dan sapin lain. Itu rokoknya loh. Tuh, nampan Mbok kondén kecanduan rokok, janganlah merokok. Begitu, Mok. Oh, Mok, atau jadi Mok nah. Ada ya sana, no. Mbok adik né adik. Kita balik gitu, no. Seksi ya, no. Seksi. Seksi. Ah, seksi. Agak ning. Seksi sih satu seksi, tapi nyonyo. Pada apa nyonyo, Mok, enak? Banyak-banyak sakit dunia, sakit limo. Eh, ini perawan nih. Oh, gitu. Ah, nah, usah deh nyonyo nih, yang. Mau nyonyo nih perawan, liu lapis. Sing kan? Lah, yang pis no. Makanya magaé butuh mak di kafe. Ayah sing nyau kan no. Jijik ah. Jijik. Sing dadi magaé di kafe lho. Kan welang kan mémé. Korek bangké nih. Eh, Mbok. Sakit enem nih yang sing mabuk pil main. Oke, mati ya, ini telah aku nih. Eh, Mok. Loh, sudah lho ngerokok lho. Kenyal bungut moké ngemel-mel lintune sing pediwa cara kotokan ibu bangko aja nu ibu nih. Mimi. Mak. Apa? Eh, itu nih jangan nak telepon. Oh, sing tadi gitu loh. Telepon, telepon gitu nak eh. Telepon, telepon. Telepon. Apa kadang gitu loh. Anu tuh, halo-halo nama cara mana dah? Oke, itu miasa lah gitu beli itu habis. Ini ada panitia jadi. Nah. Yang udah nang ayah. Orang nang ayah. Ah, leluen. Begitu. Kalau cang bengong. Apa kebengongin? Pikir nama cang eh. Sagetan leluen. Sagetan isar. Isar leluen. Liu tuh mak ada cang bingung. Mara zaman nama. Mara mana lo? Bangan nama leluen. Pak Madé Tarka komang ya. Pak Madé Tarka mah. Ah. Nah, si kita apa sih artinya luh lueng? Luh artinya jegég, wéng artinya wék. Pantes lo kéné, so kayak mau gegan kayaknya sih wék. Wék kadang. Maka bedikin mau magaé di kafe, mani lén ya tutup ngarep nitu di penagolané. Ngubuk kucit kawang nah lo nah. Man jani kéné, ayah-ayahné, beli mbok kan ayah bersih. Ayah man jani dini kan yang roh. Bisa gedé. Apa gending yang? Neng terang-terang jani naé. Yang sing bisa mau legen mau gending, yang nurut gen. Yang lagu Jawa kan, nah, bangunnya Jawa kan. Nah, tadi bahasa Jawa mau. Sayang. Ngéngké. Apa kowe krungu? Ngerti ya, Ini bisa iki. Nak gitu yang ajain nah. Ada tamunya, tamu Jawa dua. Tamu Jawa kan? Oh, tuh pijit-pijit yang, bang yang pis. Aman sing gitu yang pijit-pijit langsung yang. Oh, gitu ah. Ini orang ya kotakannya kan mémé begini tuh gayanya kan tuh. Nah, jadi kan ngayah apa kéngkén malu? Sing né malu kan apa gelur-gelur dini bebangkané tuh. Anak muani aja dua kepungan dia mai pembakat. Nah, apa itu dia orang mai? Pis, yang demen sama nada gitu. Banyak, biar bocok, yang penting pisnya liu. Ini leces ini. Hah? Leces. Swastiastu. Tuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh, yang nih heran gue nih, ada anak kerja ke gede ya nih. Yang mau kelatiran kan, yang apa butuh? Nek, nek angin. Can awak-awak mana konen? Angin-anginan majenang masih jelema, guys. Jauhan berako. Cik, Cik, Iya, waduh, gedus itu. Iya, iya, orang nak nyam, nak butuh. Mau aja goyah, Koko nih kenalan lu. Ada lu kenalan lu. Oh, nah, kalau Koko Gading. Oh, ini jelas beli jana itu. Eh, lu yang mau bilang Yang baju merah nih. Apa takon, takon ya. Nah, kenalan lu. Sekarang malu kan ya harga diri. Aku ini ngelah mobil apa sih? Apa, apa, Mai? Numpang yang mobil. Weh, numpang dong, kenalan ya. Dia menghina, Ci. Takonin, Den, takonin. Nah, yang kalau mau kenalan. Jadi gini. Hah? Ci ané nyam-nyaman alih, beli ané tek-tek alih ke contoh lah rayu. Nah, nah, cang kal makenalan. Eh, ini kan magaé di kafe. Hah? Beli biasa ke kafe. Oh, jadi Ci lu contoh rayu cewek kafe dia. Halo, cewek kafe lu. Kenalan lu rayu. Halo, cewek. Halo, cowok. Ijo adané nyén umahé. Cewek lengah tuh takoné. Ijo adané ijo umah. Kau nang medik sing ana di balik TV. Aku yang sing mekelo di Jawa ya sing ngerti munyi gitu. Ini kamu yang takon lu mah. Ya langsat lo. Ayo. Ah, engké yuk, yuk. Siapa jenenge? Apa madan gitu? Ora iso bahasa Jawa iki. Mau kencang lengah atau sing bahasa Jawa. Lo nak cang pangena bahasa Jawa gini nak. Panjenengan Cina ke gitu ya, ngene ya. Apen go pancangé aeng kéné nak aden cangé lembut. Apa, apa cipes? Aku tuh kan nagih. Nah, Pak Edang lu. Yang mana nak mau kenalan? Yuk, yuk, silip isi, silip isi. Silip isi yuk kalau ada. Eh, cai lagah. Tadi dengan isi-isi pipis, jangan mati itu. Oke, tuh. Beli deh tutang dari kami dua ngelakukan. Oke, tuh. Kan ini kosong, hitingin lu lengah. Oh, asik tuh. Loh, loh. Nih, nih, sudah dompet beli nih. Coba pesuangan dulu. Wah, ayu nu nyilih pis cangé. Ayo, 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 ayo. Iya, kau liang mah pis nih, satu. Ayo, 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 ayo. Ada yo, yo, nih. Yo, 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 yo. Ngajak kan, Bang, ngajak ngomong lu. Nyai, ngelah mobil koné. Cang tuh nih bagusan, miripnya jeneng bisa liu. Cang tuh nih anak numpang, sing ngelah mobil, berak. Eh, kéné nah jero lanang. Hah? Amun sing ngelah mobil dong rayu mbok yangé. Mbok yangé kelas, mbok ada yangé kelas elit ya. Oh, gitu. Oh, anak makanya di kafe. Mata duitan. Tukang pras. Apa madannya tuh? Amun ada mau ngelah mobil sikat tuh. Oh, gitu. Makanya iraga mani ngelah sih strategi. Ané di Bangli parkirnya ngelah mobil itu ngomong. Oh, saya. Ah, iya, iya. Ané di Bangli tuh ini mau lepas sih, lepas katrok sih dan besu. Nyala mobilnya. Hah? Sing nawang. Oh, kita di sawah rumah meninggal, dia ngelah kita sama ada cewek gini, gini, gini. Ini mari ya bagusan, Dek. Kenalan lu, kenalan. Oh. Batis malu kenalan, kan baru lima. Eh, lima. Ya, nadané lo. Kagati limané. Aduh, beli na tukang arit nih. Oh, tukang arit liu ngelapis nih. Yang pipis dorang, oh. Di beri coba cek. Cek di beri kudu ada pipis ditu, cek ngelah. Oh, gitu. Ah. Mantap banget lah tuh. Tuh, mana ya? Hah? Mbak, mbak, nih, nih. Nih, mantap nih. Nih, miripnya liu pis nih, Mbak. Iya, liu pis nih. Sugih nih dong. Apa ya, rayu? Orang dia magending. Nah, kéné. Bener. Magending ya, udah. Sik, kéné. Yang nak tadi bang gending rayuan kan masih. Sama cewek yang sing nyang, Jero anak lanang. Oh, iya. Ini kok dia bisa magending? Kenyang nih ada yang, kan jero lanang. Gending apa? Gending sama sing pis. Gending? Ah. Yang gending sih itu. Cang akoper lah gending. Gending Bali, lagu Jawa, lagu Inggris. Makejang sing kawan. Aduh, bisa kok jenang ngejelek tuh. Nih, Bang Rayu malu beli deh durinan. Tuh Rayu lu. Yén cang sing mau gending, ya terus terang kan cang beblakasan. Oh, apa? Ah, apa nggak tunangan loh? Nah, sementara konden. Ah, gitu. Konden. Men, ada cak kena kan beli ya, loh. Yang mau pipis ada ya kena. Ah, begitu nak kena beli lacur loh. Jani dadi idup mantet ban lacur. Nah, pipis tuh, nak ulah-ulahan kan, nak kan lo. Cak gitu. Pesuang rayuané uli penagolané jani, rayuané. Mantun. Oh, pantun. Oh. Ah, oh, sing bisa mapantun, cang. Yang bisa. Sing. Yang mana udah mewakili? Ah, nah, tadi mesti. Jani kéné. Jani kan magending malu nah. Jani sebenarnya sih ada. Ini yang adané sing tawang né. Yang adané Ayu Plecing. Oh, Ayu Plecing. Beli madan Pan Kabur. Nah. Beli Pan Kabur. Sebenarnya jani kéné, yang nak demen kan Ayu kéné beli sing masuk level beli. Oh, iya, terus bekelatiran. Oh, iya, ini kalah malih. Oh, yang tukang karet, ya. Yén cang awak bobo jelek, kanggoang cewek kafe kedesek-desek. Nah, ada oleh desek jani né kerayu beli. Kéné yo beli sebenarnya. Beli demen kan Ayu yo. Madamar di langit beli yo. Apa madamar di langit? Apa madamar di langit, Mak? Bulan-bulanan beli ngantosang Ayu yo. Oh, nah, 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 nah. Oh, dot beli madamar di abing. Apa madamar di abing beli? Dot betunangan ngajak Ayu yo. Oh, dot betunangan beli ajak iya. Oh, bu betunangan betul. Dot medon jago. Medon jago, apa medon jago? Dot mekurenan gitu. Oh, gitu ya, saya ngerti no. Menjani beli demen kan Ayu apa persyaratannya gitu deh. Persyaratannya kéné deh beli. Apa bisa beli bisa magending? Nyi awak sing nawang apa napa awaké? Ya nyi banga rayuan kéto kan jukut di tanah. Apa jukut di tanah tuh? Lelor. Aduh, saja. Ci babang cewek kami tuh urutan gini. Bini kerayu. Hah? Ini kali jadi bin. Apa bisa li? Hah? Mending baru bisa li. Bisa. Nah, coba. Ane ngaten buin kawin lagi tuh ya. Kawin lagi dah masih. Tarero ra, ra, re, ra, re, ra, ra. Tarero ra, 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 re, ra, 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 ra. Kadang beli, beli malaksana. Suba tua buin ngelah tunangan. Tansah kagén déwék suba tua. Sabilang pesu aku nu truna. Cara kair makena pancing, kata menyangkét sing idang kabur. Kula panggil di angin ribut, kadang ngantos aduh, sing idang kabur. Ngantén buin gas, yuk, gas, yuk, gas, yuk, ser. Ané penting di jumah hanya selalu. Beli bini kan satu nyayangan. Biasun bapa dadiné sing setuju. Teterora, Wais, kang duwé duang saja. Duang magending lho. Wah, dia bisa magending. Duang san kéné demen yang lho. Oh, iya, orang magending lho. Ah, magending ini. Iya, saya bisa magending nih, kéné ini lho. Magending naik. Tapi tuh gending ini gending ayahnya lho, nah. Oh, sing. Coba kan, yuk. Cobain kan, cobain kan. Nah, kéné nah, ya kan magending anu lho, Dek, nah. Nah, magending. Hah? Ah, tangan-tangan. Nah, coba dah bisa. Nah, aduh beli guminé panes gati. Nyamahné petengé masih ongkar. Yang masabun masih belum melepas. Yan malali mata kote rapun buyung. Apa kowe ngalakoni alah-alah. Yan mamilih maidahan maidahan. Suba tawang laguné gala-gala. Masare macana bawa-bawa. Lagu jani bungoté bujur-bujur. Saja langsung bungoté ngijang-jujur. Nanging dini paling sayaga. Anak keping sasaran lagu niaga. Masih maojohan. Palikar dadi dangak-dangak. Maka karnyalak bakti bangkiang adi. Ogar, ogar, ogar. Palikar dadi tukang kompani. Jongkokin kecirin ban seplites. Lecis, lecis, lecis. Jadi tuh, Bang, magending ini cewek kafe ini bisa apa sih? Yang sing bisa magending. Uji, ada uji. Iya. Lu bisa magending mana dong? Sing bisa magending, ngelah ya gending, gending, tapi gending-gending anu ya. Nang Jawa kan punya enak lah. Barat, Barat, apa? Barat, Jawa, India, mimi. Mandarin ya, Mandarin. Apa kan ada pun. Ayo, nih, ayo, ayo. Huang sing hing song pol cilasi. Sing kim pai kin jawon cimahi. Ini sama bikin asrama. Gempene sekono kaya. Ini penuh rasa di panilara. Yen ana sing duwe duit wa apa be? Ora metu anane sare pisan. Ora sami orang ora duwe, nek ana duit ora kangen pacar. Gendingan apa sih, ada ngerti? Ternyata itu dua gendingan. Orangnya anak barat ya, Mas. Saya ngajak tamu main gitu, Mas. Jani kéné, gedé jani ayu Jepang. Hah? Saling isi Jepang. Mana ada Jepang? Apa beli penyakit ayu gitu loh. Iya. Ayo. Dia mana lu, Mas? Kéné apa tuh ya? Ada, ini juga ketemu mati dari dia. Kéné suba agaté manumadi dadi anak wani patunangan jege gadi. Tugas nganure nimbit adi mapaya seksi atau paling lego gati. Ngato-ngato rasa yang paling jeli, mapokin ling, ling, sing mabulu. Wah, sing dari tadi. Apa sing mabulu dong? Idane Pak Bagong, tepuk sing mabulu. Oh, gitu. Wih, sing. Enak orang, oi. Sing dari turun, nah. Oh, nah. Ulang ya, Pak, ulang. Sing porno tuh, nang orang sing. Oh, benar. Oh, benar, nah, sing mabulu. Sing porno. Ulang, ulang. Pikir niang sih situ. Ah, ya. Ngatur-ngatur bayun bane jani, nepukin liman adi, belus margi si Bali. Beli main popang jani, yang pornografi. Ini rokok kan, eh? Adi nginang buka kade sesapi, beli isi, beli duri, cek adine, angkuk, angkuk. Sing dadi jorok-jorok ini. Iya, iya, nah, itu malu. Sing demen ya, nah, jorok-jorok, kok, men-men. Eh, benahan, benahan. Eh, sing dadi diajak sing dadi ngomong gitu. Tidak boleh. Nah, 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 you doang aku. Ah, sing dadi gitu. Ulang, ulang. Pasti tiru terus. Ngatur-ngatur bayun baline jani, mapukin liman adi, belus margi si Bali. Beli main popang jani, tomat jani mambali. Adi nginang buka kade sesapi, beli isi, beli duri, cek adine kama mai. Pilaksanané ngajak ganti dugas niki sané isi. Aduh, jani kéné carané, jani kan nu ada, Bin. Ah? Bin liu nu pelawaké. Aman kéto, yang pamit malu. Eh, sing kéto pamit ngayah malu loh. Mau pamit mati, Bin. Jahitan. Hah? Pamit malu. Apa maksud di? Eh, sing yang meduna aja info. Jé. Sing. Nu yang makabaan, ya. Makabaan, lo. Ah. Oh. Yang ini liung lah tunangan. Bang, di paling ayahnya liung. Ah. Oh, jadi kéné nah. Jadi aku mau jahitan lo. Oh, jahitan jadi ngayah sih dong. Baru di Bali jadi ngayah. Ah, belajarnya nih jahitan. Nanti mulai di kafe. Abi yang tetep masih bakti ring Ida Sang Hyang Widhi, pang iraga jam kerja, pang iraga jam kerja. Suud, kececet. Suud, ngayah, ngayah, kan. Gua petang nih. Oh, jak paksa lu. Cek. Ya, téh botol. Asal mau maklecis pasti ngoyong. Siap. Sep. Adi menang. Siap. Om Swastiastu. Wih, tumbén titiang ayah riki ring, tapi wasan Désa Klakat. Oh, Banjar ya? Eh, ampura, Banjar Klakat. Sekadi di penjara niki. Magrenel niki tan dados budal. Oh, duaning niki ampun ayah-ayahan bondrés pan kabur niki. Blok polos ngayah riki, wih, jak penuh dukungan niki. Jakti sampun masegel nika. Sampun napi budal, asal budal macatet. Ah, macatet, macatet. Oh, ampura du blengsotan. Ledangan niki wau mlajah. Oh, atur titiang niki manten keblengsotan niki enten. Aduh, napi malih orang titiang niki niki. Ampura. Larutan. Aduh. Napi men omongan titiang niki? Aduh, inggih niki sampun suksma manten niki. Suksma banget. Sampun prasida nonton titiang niki, titiang sampun prasida ngayah iriki enten. Ngajeng niki duaning nang yadnya niki, sampun wénten 1 bulan niki krama riki ngayah. Eh, titiang taler polih ngayah riki ngéten. Nggih. Aduh, ija niki tiang lah nyama niki, I Madé Katang niki, saking ida-ida niki ngayah. Woi, suang panjine. Pengalan. Sing, Bulumang. Sing ada sing ngapan kini samrak. Orang nu ngidih kopi di niki. Ah, jag ngidih kopi, nunas wédang itu nanti. Jag ngidih kopi ya cara macelep di tegalé. Éngalin, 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 bolemang né pedalem masyarakat di sini. Ida dané né dini. Nah, ada begitu kok. Wih. Aduh. Aduh, ais. Siapa yang ngangon? Siapa yang ngangon, Mik? Nah, onyang igal cainé, baik. Begitu, begitu. Onyang, onyang. Engkén ya, cara bicing sampai kotor. Nah, nah, to, to, bo sing baang pan kapur ngalih pragina kekéné, orang dengang rengas. Oh. Hah? Baang kopi manis, Maro. Hah? Anyang-anyangan. Eh, cang matakon, dong ada kopi manis. Isi gula nang seragat cang ngomong. Oke. Cang, yén setahun cang nak sing ada kopi manis. Bingung cang. Ada bingung. Kangkungé dangin. Hah? Kesuli dangin. Hah? Ida Betara majeng kelod. Betara. Yén marep kauh cang sekangkungé. Bakat jitin. Oh, yén cang marep kelod kangin Ida Betara. Bakat. Kén kangin nih. Ida nih. Hah? Ida nih. Aduh. Swastiastu, jero. Woi. Cara tulak singkal kumis jero nih. Ah. Eh. Ampura nggih. Sing dadi promoan. Apa tulak singkal? Pas lumah. Hah? Pas lumah. Mana kén? Kumis Pak jero itu. Kén, kén tulak singkal. Kaum lampit ada. Oh. Ampura, ampura. Ya ta wénten guru, ta wénten gegonyakan riki, ta wénten ica semetoné riki. Suksma. Kalau sing seken guru tepuk, sujatiné cang mabalin di samping guruné tuh. Cang. Yang baju biru lah. Ih, wah, si cantik jelita. Nén kirimin cang nomor BH-né nah. Kéné jani cang matur kén Ni Guru. Guru, ampura. Sira madué ring, ring, ring. Dados anu sih. Ah, anu. Dados. Aduh, Pi. Dong, madan kopi paling jenik. Kopi orang ada. Kopi paling jenik. Sing do salangan nak lingsir. Bo bingung-bingungan. Oh. Né bo kéweh né. Kalau tak enak. Ah. Cang onén memperkenalkan diri. Eh, konén masih. Konén, konén. Konén. Oh, gitu. Om Swastiastu. Walaupun bedik orang Om Swastiastu masih baru daripada sing ada. Sing nyalang. Yén Om Swastiastu, yén kéné ya dingin. Yén masih dekep anget. Eh, jadi miluan tanglang nah miluan. Misi miluan, ngider, ngider buana. Yén sing miluan ditu Ida Betara. Ida Betara. Penonton sing ada. Sing ada. Jani penonton dini, kemudian jit jangan bebali yo. Penonton ini balik jit. Ah, jani kanggoang Ida Betara ngerti, ngerti. Sekaa gong ngerti, ngerti. Penonton masih ngerti. Yén jani mailah lu ping telu. Nyak milah kanggoang. Dija nak ke kiri ke kanan. Kanan kiri, kanan kiri. Yén jumah miluan ping telu nak lén. Lén. Asal jumah miluan ping telu lén. Lén. Apa ada itu? Hah? Ah, sing dadi. Tapi orang dadi. Ah, tuh. Ida Betara masih kéto. Ah, ya sing ada Ida Betara, sing ada iraga. Ah. Kita kéngkén abet cangé kalau cang. Anyang-anyangan nih. Hah? Ah, titiang mawasta I Katang. Nggih. Niki ampun di bajun tiangé. Nika, mangda uning ampunang yén salah tarsa tiang ngejitin di jero nggih. Yén Ida Betara dadi, dadi. Karena Ida Betara anak suba menguasai semuanya. Eh, Katang ada. Hah? Ah, ampura. Asal wé titiang saking Landih. Ampura mah jero mangku. Lali. Tunas icang titiang mangda polih jodoh niki nggih. Niki saking selat. Saking selat. Selat Tembok. Hah? Selat Tembok. Selat Tegal ini pecah kau kan, Bang. Ci onan, ci, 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 ci. Ngorang kan jero mangku. Ampura, jero mangku. Titiang saking driki Bedelodan. Inggih. Saking Bedelodan, kasar pun Bedelodan. Saking Samuan Tiga. Eh, kami. Ratu Dwagung Istri. Pidaging nawegang titiang. Matur ring Dwagung Istri. Napi merek apin? Mula beneh, cai bisa madan. Nagilin Ida Dwagung Istri sing kéto. Men, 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 kéngkén penyabisnyané. Merek apiné bakso. Apa? Apa? Dwagung Istri. Dwagung Istri. Apa Dwagung Istri? Dwagung Istri. Mau yén anak pemain drama lah, kasar anu. Nah, serius saja, no. Oh, serius, artinya penggemar. Ané, ané rekamu sing ci. Nyet. Ini ada pesik. Ampura.